to your favorite modern world. Bonjour tout le monde. Vous connaissez forcément Bruce Sword, le chanteur et guitariste de The Pineapple Thief. Mais connaissez-vous Bruce Sword, l'artiste solo? Bruce vient de sortir son troisième album luminescent chez Cascope. 12 titres de 3 à 4 minutes pour une durée totale inférieure à 3 quarts d'heure. Alors, contrairement à pas mal de monde, je préfère Bruce Sword en solo à The Pineapple Thief. Je trouve son univers musical personnel beaucoup plus épuré et intimiste. Luminescence est un album joué principalement à la guitare et au chant avec quelques arrangements à cordes signés Andrew Skid pour étoffer l'ensemble. L'album aborde la difficulté de trouver une forme de paix intérieure dans les grandes villes de nos jours. Et pour illustrer cela, de nombreux enregistrements de bruit urbain accompagnent les morceaux. Sirènes, trafic automobile, bruit de fond, frein de bus, hélicoptère en approche, cris d'enfants, avions passant dans le ciel, des enregistrements réalisés par Bruce lors de ses tournées. Bruce apparaît en gros plan sur la pochette bleue, barbu, les yeux clos, les traits détendus, comme en pleine méditation. Une image qui correspond bien à cet artiste abordable, humble et gentil, que j'ai eu la chance de rencontrer à plusieurs reprises. Comme dit plus haut, pour la musique, ce sont les guitares de Bruce et le chant qui dominent, avec des arrangements à cordes plus ou moins présents comme dans Fine Peace. Des bruits de ville, un peu de batterie probablement programmée et de l'électro comme dans l'unique instrumental de l'album, très justement intitulé Rushing. On trouve également quelques touches électroniques dans Lie Flat et Nestle In, mais cela reste relativement anecdotique. Mon titre favori est le single Dear Life au clip bucolique filmé au coucher du soleil dans des champs de graminées à la fin de l'été. Une ode à la vie avec tout ce qu'elle comporte, l'amour comme la mort. J'aime également beaucoup So Simple, un morceau très épuré où les arrangements se font lointains. Et pour tout vous dire, j'aime chaque morceau de cet album. Luminescence ne s'écoute qu'à des moments privilégiés car sa musique ne s'impose pas à vous comme certaines compositions, disons, plus grandiloquentes. Il faut être préparé à se poser 40 minutes au calme pour partager l'intimité de Bruce Sword et se satisfaire de quelques accords de guitare et de sa voix fragile. Je n'ai au final qu'un seul reproche à formuler sur Luminescence. C'est la fin un peu abrupte du morceau Fine Peace qui conclut l'album. J'ai tellement envie que cela dure que j'attends toujours le titre suivant lorsque tout s'achève. Les esprits chagrins pourront reprocher au nouveau Bruce Sword d'être sans grande surprise, mais je ne pense pas que l'on écoute cet artiste pour être malmené, bien au contraire. À écouter d'urgence, d'autant que vous pouvez le trouver sur Bandcamp. Ce sera tout pour cette semaine. On se retrouve comme d'habitude lundi prochain pour une nouvelle découverte. Allez, bisous !